Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóoror Ruáingga báiyain bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Azi óilde 31 tarík, 8 mac, 2024, goillé deri. Toi yián tuggúa bídiyo dahá zadde, zibá néki Mok sobbomot Saiyuzi cók asé, Temiya Naing. Toi ítattú dase zibá Erauddi asé, Saddán Thana cók, íbaye dase intarviu goijjé dé, sual zuab goijjé dé eriya. Uggúa bídiyo TikTok banaiyé dé dahá zar, fottí gurufot duñrar. Toi onora hás gorí bídiyo kúliyóre só. Hoilé sátor mazé zedún Ruáinggar mastor ókkol, elómdar ókkol, koumor lidar ókkol de asó, Mok bagir pawaroré, Mok bagir boloré, Mok bagir fósoré házir nobeínna taarif goróde ítara. E bídiyo foila sátor mazé kúliyóre cúndor gorí fúni só. Toi bídiyor mazé íte zuab diyé dé ín bicí hothínor sáte goríyoré, feçor bútore, matár bútore gólai gólai hotáre éndilla gorí zuab diyé Erauddi midiyaré. Toi onora zune nobuzóde asó, ítara foila sátor mazé ítar ciyaragan só, zeéndilla néki yar age intarviu goillé, hondilla fohóror sáte gorí, hondilla ecára goríyoré dase intarviu dito dé. Temiya Naing íte. Aziya hondilla goríyoré íte feçor bútore gorí, nam mukoré hala gorí, mani zeéndilla néki ze honó jinis hára felailé, yátoba bol kélar mazé gól háile, zeéndilla maincór ciyara ói zagói, yó dase aziya ítar ciyaragan saiyóre onora foila sátor mazé buzí lo. Mor Ruáingga báiyain ókkol, Mok bagi hoitté né zitté Arkanor zobinor mazé yíanot eriya. Toi ar dase ítar ciyara sailé onora buzí faribá dé, Mok bagi hóde íba Arkanor mazé dóra háiye, Arkanor mazé loráir mazé ziti nofaré, faribó dé yían nodekér dé étolla ítar dase aziya zuab diya loi ítar ciyara loi hoilla óigiyoi dé yían. Te ar hás gorí mein hotá óiye dé zun Mok bagiré baf dhakóiya asó, Mok bagir taarif goróiya asó, Mok bagittú eén pawar asé dé, Mok bagittú eén kuwot asé dé. Aziya e kuwotor zibá néki zimmadar Temiya Naing asé, íte intarviu diyé dé ín te onora cúndor gorí buzó mastor ókkol. Onora age cúndor gorí buzí só, bad baki aññí ekkená gorí onoráre dase, añár ziín Ruáingga báiyain nobuzóde asó onoráre baiththá gorí buzái di. Toi Temiya Nainge hoódde, hóde Arkanor zobinor mazé larái hóde íba séraiyé óigiyé goi. Zuab dedde hondilla gúrai gúraiyóre, hondilla hol gorí gorí, buzí nofaré dé éndilla gorí onora só. Hóde Arkanor zobinor mazé larái sérai giyé goi. Toi sérai zonor fore hoódde, hóde añáráttu zobin yíanor mazé thiki fara dé, thiki fari dé éndilla torika loiyóre kucíc gorí fara foribó. Buzí faro né onora hoiddín hotá? Yar age hondilla hoiyé, ya hondilla hoó só. Toi hoódde, añára zodi ya Arkanor zobinottú ducmon ókkolóre mariyóre zodi hóçai faridde óito gilé yó, abar hóde ítara bol bóraiyóre añáráre mariyóre Arkanor zobinottú cáçai nofaré fán gorí fara foribó. Buijjó né mor Ruáingga báiyain ókkol? Ebar Temiya Naingor intarviu onoráre baiththá goríyoré buzái diyum diya. Toi lamba gorí hontará buzíba dé, zune néki Mok bagir taarif goró, Mok bagittú endilla pawar, añára Ruáinggattú ín nái. Bol noóile boli honodóitte hoiyé, kuwot zomana gorí hodin dhañgi amoli asé duwa, moloir namot hodin zoloi asé dé, eñte Kuranor ayat fori añárar amam maincóre dase konfius gorí fela dé, Kuranor ayat uggúa cúruttú lamba gorí fori baade dase hoiya noiya fotoba di, kuwot zoma foribó, eén foribó, oón foribó hoi fotoba de duwa, ítara tuáñráre hoiddé, cúndor gorí buzó, Temiya Naingor intarviuttú Arkan loi felaiyé hoddé né, tuáñrár maan neke, te aziya ítar intarviu ibáttu buzí só. Íte hotá hoiyé dé ín aññí baiththá gorí buzái diyum né, te lamba gorí tuáñra buzí só, yar age intarviur mazé zuab hondilla diyé, aziya hondilla diyé. Kuwot zomaiyóre larái gorá foré né náki kuwot ze zagar mazé néki zar hók añzi giyé goi, zar maa bóinaindóre rep goijjé, zar raitoré dase gaib gorí felaiyé, zar zobinoré loi felaiyé, zaga yíanor mazé tíyaiyóre kuwot zomaiyóre mara foré dé né, mariyóre ziti fare dé yían dase, aziya ítar intarviuttú buzí faro goi. Mor Ruáingar dase jahel moloi ókkolor de jahel mastor ókkolore hoiddé. Gom únore noó. Buijjó né? Kuwot zomaiyóre ze zagar mazé mara forer, e zagar mazé zomaiyóre aziya Mog bagi óran óiye né no, onorá interview ibáttu buzí só goiya. Buijjó né? Te eçé de asé dahá zadde WhatsApp group or mazé Mog bagir ziín niki misá asá hóbor hódinoré banaiyóre tulé de asé ó. Mog bagir Pasuka zibá Kainsuka asé, ar de asé Kuramara Reng zibá asé, ítar page or mazé ziín banai banai foto hódin bana, ar hódin de asé ek zagar foto háñt zagat bana, toi ítara hódin leké, iínoré de asé buzái di social media r mazé uldha sídha, ki nam hoó de, eddók, intu hóborottú buzái dile addók gale thaniyóre buzái dibo. Te endilla gorí óiye no óiye hóbor hódin Mogor, Moge leikké de hóbor hódin, Mogor midiyat leikké de hóbor hódinoré báñgi diyóre Rohingya koumor de asé matá asé de íin ó añárar amam báiyaindor, íin matár demak íin ó hái feler. Mor báiyain. Ziín monnúr mazé sang sang, roer giya wa foóila ebbar de asé bilor fúañr mazé bandíyore daháilo, rosí loi loi. Abar de asé góñçiyola ziyán niki bilding asé, giya wa thawar uggúa banaiyé Mondhúr thoónor. Yían mazé aní abar fotó mariyóre ar hodin dahár. Íin loiyóre de asé tuáñra Ruáingaré engorí óiya noiya báñgi diyóre de asé demagot dahái bolodde. Mor báiyain, essát Mok hoór, essát de asé Mok bagi maijjé hoór, essát militeri maijjé hoór, íin maincór demak engorí kiyólla hoódde mor báiyain. Zuún onorá dekór baindá. Fotó to ene onorá montú leká íin no tuliya. Ruáinga báiyain de duñrar din tu saiyóre hoiddúa. Toi íin de asé zuún baindá asé, un Mok koum militerir mazé goillíl na. Mok koum militerir mazé goillíl, un ítarar fúañti giyé goi. Mogor fúañti larái óiye mottor, Mogor fúañti juain óiyore ódode Ruáinga marer. Thaimor uore bidiyo banaibálla buli, ítara de asé ódode hoór suor kúli, rosí bañdí, bidiyor mazé aiyér militerire salendar goráiye buli hoiyé ekkán. Te ar de asé hodún Ruáinga mazé mazé golai diyé, un Ruáinga honnún, zuún tuáñra juan ókkol niki Arkanor zobinottú rifuzi boni táikke de, un to sang sang dóri dóri óre gaib gorí féler juan ókkol, íin a. Íinoré e muk hoór suor kúli, óiya noiya gorí di, baade banaiyóre tuli dedde. Toi mor báiyain yián hoitó saidde, Mogó hoto dóilla misá asá lekér din sogó dekódde no né. Te eçé aziya de asé social mediar mazé, e Mogor peijottú aní, ar de asé foto toto aní, óiya noiya hoi, manúic konfius ói zagói, fán gorí kiyólla himmot bái dór. Mor Ruáinga bái, mor Ruáinga mastor edde moloi, ziínor matár mazé Mok goillé tuáñrare hoóidde, sobor goró na. Arkanor zobinor mazé tuáñrar dóilla, ziín jahel moloi edde jahel mastor asó, tuáñrar dóilla jahelor thaim ankorib fúrai zaibói goi mor báiyain, buijjó né? Tuáñrar thaim ó fúrai zaibói goi, buijjó né? Mogor taarif gorá ekká mon goró goi né. Arkanor mazé Ruáingar maye asóli morotfuain biyai de une goríyore daháibo de thaim aibó. Tuáñrar Mok baba ókkol zeilla niki aziya Thueme Nainge intarviu diyé de fet kóra fán goríyore, endilla endilla thaime thaime ítara hoibó de un tu fúni faribá. Tuáñra to honó Ruáingar gín biccác no goríba. Folana zagat maijjé, dosana zagat edún Mok bagi maijjé, edún dóijje, íin biccác no goríba. Mogó hoibó de uggúa thaim aibó. Sobor goró. Ruáingar mattún ó endilla Ruáinga asóli morotfuain biyai de asé, buijjó né? Íin Arkanor zobinor mazé becá-becí mehénnot gorónne, thaimor uore incálla dekí aibá. Assalamu alaikum.